Es koj tus daddy lub npe hu li cas? Es koj tus mommy lub npe hu li cas? Es koj tus tij laug lub npe hu li cas? Es koj niam tais yawm txiv lub npe hu li cas? Es koj pog thiab yawg lub npe hu li cas? Es koj lub plab nyob twg? Es koj lub qhov muag ne? Es koj lub pob ntseg ne? Es koj lub taub ntswg ne? Es koj cov plaub hau ne? Es koj sab tes ne? Es koj tus nplaig ne? Es koj sab ko taw ne? Es koj lub pob tw ne? Es koj lub plhu ne? Es koj lub pob tsaig ne? Ok, es koj lub caj dab ne? Es tshuav dab tsi ntxiv ne? Es koj lub xub pwg ne? Tau tes rau koj li hos. Koj lub xub pwg ne? Koj mus dab tsi? Koj mus saib tas los tso koj mam rov qab los los.